Okay, taparay na to dire mga birds sa Kawayanan, Kanduman. Team Reggie Ilaga hapon kontra sa team Jobert Jason Shantoy. Okay, game 1 sa ato taparay dire sa Kawayanan, Kanduman. Reggie, kuha Shantoy. Hapon. Jobert. No. Firing. He reloaded shot. Out ball. Side out. Side out mula sa Team Cebu City. Oy, Boss Edgar Rivera atong sponsor ha. Dire sa atong bakbakan dire. Og si Boss Danny Kanoy mo na to mga kuan dire ha. Sponsor. Og organizer na to si Boss Romeo Planga. Ono zero. Shout out sa atong amigo diri nga si Boss Daniel. Shout out ni Boss Daniel. Do zero sa atong game 1. Service Shantoy. Out goal. Side out. Servisyo Ilaga. Para ono, 2-0 ha, mga kaboards. Pasok. Nagluya pa, dipinsa sa Team Cebu City. 2-1 na. Here comes Ilaga para igualis. Shantoy, let it fly. Ay, hapon, for the kill. Tuara, adid ba Ilaga? Bombing the defense. Massive bombing mga kaupong mga kaigan. Pasok. Igualis 2. Servisyo para 3. Tagak. Tidak iba Jobert. Bang! Ditsuhig pusil. Diriji kaman. Nadughan si Shantoy. 3-2 na. 3-2. 3-2, 1 point lead in favor of team Mandawi. Servisyo, Ilaga. Jobert. Pasok. Side out. 2-3 sa Kini para igualis. Bukya ang tira ni Ilaga. Igualis Luis na. Kini para 4. Ilaga. Sagang. Jobert. Sagang yapon. Pitos. Hapon nakatukpon. Kuha Jobert. Laras ni The Silent Assassin. Pasok. The Silent Assassin. 3 igualis. Servisyo hapon. Shantoy. Hapon. Wala. Sukarap si Shantoy. 4-3. Servisyo hapon. Hapon again. Side out. Servisyo. The Master TikToker Jason de la Serna. Bang! Jason. Ilaga. Pitos. 4-3. Servisyo The Silent Assassin. Reggie Caban para 5. Ay, gilubo man. Bang! Kanto na yun. Kuha pa. Dara. Pikas. Wala. Di mapunet. Grabe ang mga plastada ni Mr. Assassin. The Silent Assassin. Reggie Caban. 3-5. Out ball.
Size 3 in favor of Team Reggie Ilaga o gihapon. Taparin na to diri ha sa Kawayan ng Kanduman. Game 1 pa ni, game 1 mga birds. Service yung Reggie. La, tara. Kuha. Out ball. Hawa-hawa mo diyan. Diba? Size race. Servisyo. Shantoy. Shantoy again. 3-shot combination. Buana. Shantoy. Bahog toy. Buana. Pusgaan na yun sa mga tirada. Ay. Tukot ang tirang Shantoy. Size 3 Shout out dahil ni Skylar ka. Hinatindan sa itong bakbakan dire. Jason, tagak. Giday bang hapon. Shantoy, laras na yun. Sugas mga biradag Shantoy eh. Baho sa silagaw, gitukbod lang Jason. Patay, lipat ang kanan. City 3. Servisyo. Ilaga. Point 8-3. Atay murag giaway mas Aljan Riri skilled. 8-3 na. 5 point lead in favor of Team Reggie. Servisyo Ilaga. Last 4 na. Hapon, kuha pa. Shantoy. Idol Jobert. Ay! Nakabundak si Shantoy. Overhead. Ay nakakuha. Oh, side out. Bola din sa Team Cebu City. Okay, ralita dol. 8-3. Servisyo Mr. Explosive Jobert Barcenas. Para 4 ni Shantoy. Ay, tara, Jason. Jobert. Mirak-rak ang Team Mandawi. Bahaw sa si Idol Jobert. Bang! No easy ball. Matira-matibay. Pagan si Bilian ito. Pagan si Bilian. Boss Juntox naligsan. Boss Juntox naligsan. Sus. Boss Juntox. Boss Juntox, bantay-bantay dia. Ligsan ka dia. 8. 4 na. Shantoy. Gipiga ni Tapon bag. Tinggi ka Master TikToker no? Sige Master TikToker gikamang. Bam! Allah wirid. Shantoy bibi. Nice self defense. Kini murag mani. Bang! Kapaw si Idol Jobert Barcenas. Nakilid sa si The Silent Assassin. Woo! Grabe yan, Atay mo na 8-5 na. 8-5. Laban. Bawi. Tuara. Bang! Balik. Deadball na sila ka. Ay! Suot para ba diya ita? Size 8. Size 8. Para City. On the way. Servisyo, Jobert. Ay! Bang! Sumabit lang si Shantoy. Kitang-kita ni Shantoy, mga kabords. Giba na ang sana ang depensa sa kalaban. 8 size, side out.
Service hapon, the pride of Dalagit. Yeah. He reloaded shot. What a shot. 8-6. Side out. Two-point lead. Service master TikToker. Ay. Away from home. Maninda ko kuan ba kanang kadila, kaya po dire. 8-6. Bola sa Team Mandawi. Ay, motor. Ay, ang motor gikawat na. Ginungga ang motor. Shout out sa ni James Reid ha. James Reid atong amigo ni. Shout out ni Pilmar. Ila ni Panis. Aljan Ray, shout out Jobert. Kuha. Bantay gitoy. Okay. Wala. La signal number 3 na si Idol Jobert. Grabe Idol Jobert. Otso size. Servisyo Shantoy. Agay toy, bikila toy. Out, automatic game. Di mapuni toy. Otso size lang gyapon, side out ah. Shout out ni Pilmar yan ah. Yung mga amigo din ha sa Kawayanan, idol! To. Wana, bukya gadol. 8-6. Servisyo. The Mighty Mouse. Ilaga, no. The Master TikToker, nice defense. Sabit siya pon. Side out. Pagkakataon. Size 8. Servisyo, Mr. Explosive. Jobert, Barcenas, Cuetes. Ay. Shantoy, may pabuto. Ay. Na! Tuara! Agay. Murag ni hagtik yun. Pagong na bayad. City, 8. Servisyo para Igualis. Ay, Globo. Sakto ras na tos. Ubirhido. Ay, gibuyukan pa yun. Na. Kilawom tunnel naman miyagi ang tira ni The Mighty Mouse. Igualis 8 na. Shout out yan ni Sir Sean Michael. Dias kan pinsa. 9-8. Wala, change favor na. Milabaw na diri ang team Cebu City. Ginahinay lagtipak. Last 3. Ala, kini. Asta Brighta, oy. Brighta sa Master TikToker. Jason Bulaon. Gis 8, last 2 na. Mr. Explosive now serving. Ara, Santoy. Ay, Rigi. Sabit ra ba? 11 na, last ball na. Wala. Dool natas terminal, panudlay na mo. 8-11 na. Panudlay na. Para daog na. Why nakasagang daog na. May daog sa game 1 ng Team Cebu City. At ang ninyo atong game to mga ka-boards.